Mwatambulwa Kumusanza KWESU. Gwalo nkotuzumana na mulwendo lwesu akabhukuka ayumama lweza. Akabhukuka lo kakalembwa aba Felix Masowe Nyanga. Wiki yamana twakali kulanganya Cibalo 10. Ono mubuzo wa ukasunu twazumana na Cibalo 11. Nitwakanyamuka awo mpo twakali kukananina. Musimbi oyu kwategwa ne kamuleka biyo ndirakwera mabasi. Pesi mewo ndakazumana na limwe wakazumina. Twakanjira mmotokala. Wakandilomba kuti twinde kubapati pakwe. Abweze himwe hintu hakaside. Tikwali kulanhupe. Mwali mukomponi ya luvuto mmwena. Nakamana kulaya twakatalika kwenda. Nzira njitwakaberesha yakali kuinda munsi ang'anda yokwa habenzu. Nindakawala meso ndakamubona habenzu wire kuyotela zuba. Ndakanyona motokala akunka ang'anda. Habenzu wakanyandwa kubona musimbi oyu. Nakamana kutwaha wakati. Simunyewu wakaulakale imbingoma. Ihayawe gai iria yakusanguna yakabwaluka lubambo. Ino mbulimbo hikale kuti ndi muntu utako hikwenda kuti kanditapakete ngoma. Kokuula yeyi kuti kwakande hanjiyo iyano ichipambwa. Twakatalika kuseka. Ino balang'anda bayakuli ndakabuya. Bayakukula chishumwana balabola onono balamujana. Taku mwana ndilipindide. Aba mbehi nyina amuka intu wangu. Aboba bajogera nkobazwa kukabwe. Ono nkotuya. Ino kulinzi. Sena barajiswa baka intu bako yawe. Wakabuya mwenzuma. Taku biya yawe. Ndiyabiyo kukubabona. Ono ndabola kubweza motokala wako akusiya wangu. Ino gai wako watiani. Wakabuya ngangu masaka ja kunyandwa. Gwina biya ndiyanda kuhamupya mbuno neha. Gai oyu mboga uulira tandininga ukwela. Wakaire kuseka habenzu amane wakandipa maki amotokala wakwe. Oyu motokala naje tatanaka uside jindinaka yakukabwe. Wakaulidwa nono. Ndakamupa maki amotokala wangu. Inga wauleta motokala oyo kung'anda kwangu mangoleha walonda wako. Wahwai ndakamwambira habenzu kumwika tuzwa kabotu mulubu walwakwe. Ihanda hwayawe. Omo mungwimba munini. Ingagonza kukapiri mposhi tamusiki kautaninga mana pe. Ndakamwambira kuti ndilabikiriha umbi. Nitwakasika kukomponi yakabushi. Twakabikiha mungwimba munji wakuti ngalimwe ndakujoga kakunyina kubika umbi munzira. Kuzwa wao gagalunda kuyakukabwe. Ino baamanywevo bamwita kuti ndunyweba mukabani mbo muti anywevo muli kwetwe. Ndakamubuya muka intu oyu munzira notwakali kuyabuyoma. Mewo ndimeba muka banda. Bakahwira baka intu aba bamane bakabuya kwategwa. Ino gai twaulekera nzimotokala wanu chimwabweza yoyu. Ndiyanda kuti imwe hinyoko nawo awubona oyu motokala mu doropo lyakabwe. Gatako hikuhipa kuti nguni ali mwimbani bali mukati. Ingajabija kuti ndaberehe motokala wangu amana wawubona. Kwamana kwajanika kuti tulirimwe mukati. Ingawahipa kuti ndinyomwe akandambira yonse hakachitika. Tandiyandi kuti ahibe wakandambira nolirampa. Gapatija ndipa kuti ndibweze yoyu motokala. Ndiyanda kuti twende biya munsi ang'anda ya dokota oyo. Kutegwa ndakubola muli bwasanu nditakabuki kuyandaula biya pe. Muka intu wakazumina kujwiri yangu. Nitwakakusika kukabwe. Twakaunka kwakali kukara dokota oyu. Tikwa kali kulanhuka pati akuchibadera. Iri ang'anda iri ampera alya. Katutaningasika alya azwa motokala. Bagamba baka intu aba. No bantu mutahu hinkweti baka intu. Kuti biyo wakali kwetwe. Tandisho mitu wakahedekale na bamwana omwe. Nitwakakwela nyang'anda eyi. Ndakawala meso. Ndakabona musankwa ulikede ajuno jajisani. Ya hihungwa. Musimbi wakalirede ansi mulizinza. Mbaba yabo onse nkobali. Wakapozo mwaka mwenzu mango twakalirimwe. Mewo tindakaba hipa bonse nkambo motokala wakali kubalika kapati. Alimwe ng'anda yakali kurubazuku wakakede baka intu aba. Ntwakaenda kwakaindi kuyakujwe. Twakakunyona kumpera. Mumotokala kwakali nkhala mazulu yokwa habenzu. Ndakasama. Abaro baka intu aba bakasama ntambara kumutwe. Twakajoga alimwe motokala kawenda kabotu jindi eji. Nitwakasika amunzi mupya okwa najeta. Twakajana ono bayimikira biya. Najeta biya lwagwe mbwabedde
nguyoyu adenelide kukatahihe motokala nkwakali kuyimayima kapati vakachepuka vyakutulanga kuti anthera twalupira ndakayire useha ciseha vahwano vantu vahaatwakwe ari mwinga mboti pamwe vamakaintu waumuna ndakamutola ndakamusiya mukaintu oyu kuhwahwi akucibhadhera khamboti ndakali kuyanda kuti penyina vambiviyo vavone kuti twakali limwe ndimane kakalunda ndakaleka akunyema ono cindakali kuyandaula ndakacipona hirumbo hangu hindakali kubihazuva kukandipayira wakahihwira kalenga vanyama wangu ndakakusika arya mpoli suvihiha arya mpoli lekera kuthowa kuluvunduvundu ngangu masaka nakasika kwangu wakajana nendimana kulalira wakayindirira kubuha chakali kuthola busena tuhenkhoko simunyewu chinzi chililenga kwali kulangika kuti kuli chimwi chotali kuyenda kuti mepo ndihipe musama makani aya arakataha konse akwayeya jano ntchilankhu alimwe cijayira muthwe jirakataha konse kushoma kuti kwayanda kuti bukakuchede kovala mbalo khalikira ndikulude jire kupencha mbuku sena oti ngachachitika nchoveniyi thaku fwambana nkhoko karombwana ndilude tuhwe ndakayoporola mithipa njindakali kulida ndapika mmenda ndimane ndakakhala kutalika kulwida hapenzu chachitika buzupa obu ndakamuluda kutalikira kumukainthu mwenzu nakasika amakaninga akaletereha ambuthu akenda kuyakukabwe amarweza ngundakakupona muno mbwana wakachara mbwali kwa asama jakasangu nakumwalira kukanana jirwaro musa makani ako aya alakataha kushoma ndizatonolangisha vyatalina cheta ngopona pe wakamba hapenzu kumwika phukunya muthwe nakuli umuzina cheta musama ndime wina akulupihavi yangonguwe tindakali kumulangira mukainthu wangu venima kuti ingawachita chisesemyo jiya ino nomubona waire kutyani ndayindirira musama ngayindakhuta ndalivonena ndiyakunkha muli bwasanu mbuli bwamba mukainthu ulya kutekwa ndikapatondehe kuti thabayuvidepe ndakahwira ino musama uli mukali ula moyo ovulombwana kuti ndali ndime ndesishorwi musholo nikwapa uli chisampho nawo awa banzi mukainthu uwire kube wanjirwa basangu mewo mwana gandimya masusu kambo kako aka tuyakuhambwa yakwenda muli bwasanu amane wakala ya mwenzuma wakaunka sondo yakandimukira kumana kapati limwi bwakasika bwasanu bwakali kulindirwa kwebereka ndakalombedekale kwamba kuti tandikapereki muli bwasanu ndakanyamuka achikasali hiku yakukabwe tindakali kuyanda kuti ndikalirwe kusika kukabwe chindakafumina ndakali kuyanda kuti na motokala wazanga munzira ndive achi ndi chipotu chakuyimika miyotokala imbi kutekwa nkhasike kukabwe muchindi ndakanjira mu doropo liyakabwe kakuchede ola lyomwe kuti chindi chisike chenderede kupa ang'anda yokwa dokota ndakasangu nakuyimayima mumantholo kulindira chindi nindakapona kuti kwachara chisera chawola kuti mukainthu awalo asike ung'anda ndakaunkha nkhambo ndakalihi kuti dokota ndiyakumujana nindakaronderera afwa ang'anda moyo wakatalika kudunthauka ndakatiti ndiusiye motokala alamfulamfu ang'anda ndimane ndakaleka piyo ngayina cheta takauhi kuti nguwani au jana anze unakwire kuti anthera kuli mwenzi nyina dokota waswaya ndakanyona kapotu kunjira mulupuwa wina munthu wakali kuliponya ang'anda pe ndakasangu nakukhala mumotokala kutegwa moyo ukhalikire uleke kupalika nindakajarula chijaho cha motokala kuzwa acharo chitendere cha ng'anda chakajaluka amuliyango kakayima kana kasimbi ikerede kuti kakala miyaka yakuiharwa chisambomwi ndakaunkha mpho kakayihwikana aka akukabwiha kuti na dokota wakaliko iyankobali ndapola ndipaite kakahwira kana muchikuwa kamane kakaya mung'anda noba hikuru bakalenga banyama nindakahikumubona mumambi wa mukainthu wangu munsi ndakanyandwa munthu wakali muchembere oyo ali mumuphatida kusiya onse musinze wa mayinza nkhana meso asuvira pyu mbuli kuti watumwa kufweneha mumuthwe mbojene wale kwakaluwe mphanza ino alo masusu mbuli kuti wainda mulubi ino nacheta basakaka wakondwa hiku munthu oyu chinzibi yancheta jisi deneri chinzi
chenditamuchitirira roncholi muchitira kambo kuti kwaire kwamba jipwambwala uji hakuyungiha ingaola hokwategwa yakajisima kumiosanwa amiyaka yakuhalwa kamwamba ndimugwahesena yakabwiha lidala jakunyandwa nkambo tiri yakandihipa pe yakarikukanana muchikuwa ihajiha ndabwiha nampanga ndayaba dokota alamini ano ndakabwiha ihina eli mukainthu mukabanda nguwakandayambira ihamphamphawo amunjire mung'anda yakandiyitira mung'anda lidala kalitahi kuti ndakalisikamo nyina ndakakhala achiuno chiseyamwa chipuye chakali chiphati kaphati kuinda cha ng'anda yangu pesi yakalizwide hiuno ziseyamwa alimwe hiuno yakali hipati kapati kupwanda kwakali hihwanikiso yokwadokota ngwena oyu apakainthu pakwe beni nokuba kuti pakali papotu pakali kuliponya kuti uchembere bwabaswena ino kaindunywe bani omunene tindamuhiba wakabwiha mudala ihati mwandihiba kambota mundihi ndime Julai ndikhala muchindwini ndime sikalumamba kwali mukainthu mujwa okwesu uyiya kutumbwiha wakandayambira kuti kuhumbwa ndayanda kumubona kandibola biyo okuno ndakamuchenga mudala oyu musankhwa mweni nyina anacheta kusangu na wakali kukhala mukalewa kundola okapohegwa kuya kukabwe kakuli nacheta wakaonkha kale oho yakapoza mwakadene eri ndayeya iha wali ndayambiride kuti uyakuthuswaya ani ndondunywe jabotha basakuswayana nchechiboto utaswa igwi mukandu yakamba muchitonga jakugomenena nanguni wamuyisha mujangu ino mwahiba buti ang'anda wakabwiha dokota wakandilayirira mwenima muli hibiyaswebo toba nkhondo tatulubi kulayirirwa pe awalo kwacharabyo chindi chinini ulagotoka alimu mwabola buzwa bubotu kambo suno ubereka byo mafumofumo kusikira masikati kumazuba tabereki pe abobo chindi chakukana nachirahulabiya yakamba lidala kumwika linyamuka yakaunkalya umyeru waire kuchibhadhera kuli nacheta kumwambira kuti kwakali mwenzu mweni nyina kung'anda abobo erede kuhambana kusika kung'anda akotoka kobakali kutembaulana aluwairengo hiba kuti awa kuli luyando lujanzi nini ulabola mbwati kotokere biyo wamba kuti ono uhunga tuntu twagwe yakamba dene kumwika likhala achiuno kuhwa chakusomba biya chiuno mwana musankha wali kubereka dokota oyu wakatwitira ung'anda ilida atwindekoko tuponeha kukandakanda musimbi oyu ulatujana uli afwafwi kusika ono twakanyamuka twayate bule twakakhala akutalika kulya ndakanyandwa kapati mbu ndakachikoha kubatamika moyo nokuba kuti dokota oyu ndakamusulayika ngweta ningasulaikide munthu mbu ndakali kuhalwa moyo ndakakoha kubatamika twakaumona kwakaindi katwire kuinyau na mikusu ndimane ndakati muyandana kapati amwenima bomulangika iha ndamuyanda mwana uli yakapati biya tandonyingo nzibiya kuti buziba obo waona kuchibhadhera yakahwira lidala moyo undisinikiha kuti akwatwe kuti pakainthu pangu pakubola pakakake kukwatwa bobiro koti ndiyakubalileka biyo kuti kabayanda pakajokere kumunzi jiri kulimbapo ino kayi pakainthu pano bali kuli ndakabwiha chali bali kungirandi khoba unkakukwiya balalangirwa kusika mwezi ubola sena mwenima bakalekena musankho wakwe ulya wakundola taku bachikwetene pesi musimbi ulili pambide kukasiya kasankhwa kwategwa takamwere dakumwerera alimwe karamupeha kapati wakandayambira biya hinthu hinji ihabufubafuba hichi takarumikakwe abobo ulili pambide kukasiya nili akali kwamba bobo lidala ndakasintama mumutiba mbuli kuti ndiswa tuhuwa twanswe nkambo njitwakali kuliha tindakali kuyanda kuti tuswane meso kambo naka ndibona kuti ndakali kuyabulutira tindakahi kuti nacheta ingawo yakuzanga bobupe kundituhira akambo kalizwa kule eri ino kumunzi kwenu apakainthu nkuli ndakabuya kataningahwira yakaitajwi ndenga ndahiba nokuba kuti lili akatika majwi manje jeni
wakati nacheta mukainthu wangu muzangi hello yakahwira dene kumwi kati nyansuka kunyamuka mbuli kuti yarumwa kasinda pene kumatako vakaswanina amulyango anacheta no banthu bamwami ndakabona malere pere mubakaswanina amulyango musimbikatani ngalanga akulanga kuti nguli mwenzu ululwa kusotokera musankhwa kuli zumbwa munsingo akutalika kuti anachilakalaka mumesa angu mukainthu wangu amumambi wakwe gandeyeperera biya kutali kuludwa awalo mwamina lupomba wakandigwaya kuti ndiliponene biya hichita mukainthu wangu wakasoka wandisina amoyo mukusu wa nsima moyo wakasoka wachileka kupereka khasalo yakatalika kundenda ndakahumuna katambala ndalisansamuna nkhasalo bara kunyina ancho babwene ino sandani kulipanda kuti twalanga hikali gamundikaya kuti awa ahiponena kuli awo ndakaumuna ambewo ndati tupone pochigolera bya chisopano eji limwini bakaleke hanya gabaire kuhoma kuyoya mbuli basune badinwa hitoropo munene wakati yawe sanguna kwa habenzu senenga nkusobana lyonse noliyamba bobo dene eri kumwiri joha jihutenune kunjira munganda limwiri yakhala ajuno mebo ndakaluwa kutegwa nacheta atandihibe kachira alahu ndakali nhwabubika pati ani bantu choba jaira byobe nyina ataraba kainthu naga hikumanina kunjira munganda mutwaka kede wakajaraji jaho pamunyambewo ndakachepuka twaswana meso anacheta jirwa wakapozo moka nacheta jakunyandwa akuyowa mpamunya wakalihumba kumulomo mbuli kuti auleke haulaire kwa amba kati mujanye yasikataka meso mbwakati kuti pwa kundiranga kubengu uyulia wati konganduwe mulamu mumazwi mwakamutontola wakatentereka wakuyama kuchichayo ndakahwa chandichimaka pati chakuti ndakahipa kuti nkechikede mung'anda ndiraire kuchita chisesemyo apopo ndakakwera menda kapotu akutalika kusamba mumanza ndimane ndakanjira munkhomwe ndagwesha chipepa cha mutwe awu mudhara mpwakarakama limwi alo mate gwapa kwati kunkhulika ndakamuwala chifanikiso changu cha mutwe wakachibweha kumwi kandiranga kumeso amane wakapara hina kunze pamunya ndakapona watalika kuhunduka nakamana kuvala ndakamukwempha ndime wakali mulumiyoyu wihwawa apopo nchimwali kusisikiha mebo ndalichibwene kuzwa chindi chichakatalika ono ndapora kukuhipiya webo omusankhwa kuti kusisikiha kamuleka biyo ndapola mebo tandichiko kapera kumukainthu oyu ndishokwe lya munthu mboti muyanda kukwatana pe valu ingamwazumanana ndimane ndakachepuka kuli nacheta vama yawe ndausaka pati viya kujulu ansi tindakahipe ndamunyonganya chabonwa amuchare muli kwaye ndakazwa anze akunjira mumotokala niwakazwa mulupuwa ndakabona nacheta wazwa mung'anda kuhapupalika kuhakumotokala kumwi kahapwita tindakayima pe ndakanyanya kupalisha motokala nindakalanga alimo mugirazi kakulangiha hili munsi ndakabona ulingi da mutwe ndakahipa kuti wasirirwa ulya alimwe bwamujeda mpona himwe harwalike wakati kunyina maseseke atakayuvululwi nindakalikuya moyo wakali ndikede ndakayindirira kutora motokala wokwa habenzu kambo alimwe ngundakatolede twakakusikira limwi ung'anda yakwe mwenzuma nkhambo motokala wakandimanina muya ihwirikya kululyo munsi mbundakayindainda buyo akapiri mposhi alya mphopa pambira magirazi jakuti ndakachita kujokera munsi biya kuti likapambwe liya liyakamana muya ndakapika limbiri yenda biyo ndimane ndajokera kukapiri kuya kupambya liyakaponcha chichakapa kuti ndimuke kusika ndakakhala kuparuda chano mbulimbu chakachitika bonse bobiro mwenzuma apakainthu vakanyandwa kapati taku akali kumuyera nacheta kuti ngawachita chilipopu nindakamana kupayira ndakalaya ndakaya kung'anda kwangu nindakamana kulalira masiku ndakakhala atebule kulemba lugwaro kumunzi lwakupahipya kuti mepo anacheta lukwatho twakachara biyo hina ndakapambira yonse mbuhyakenda ndakapambira kuti nacheta wandiponya marweza mayu muntha apopo ng'ombe hikajoke kambo takunche ndirangirwa biya kuti inga ndiya kumujokerera
ndichimani habi yokulemba rugwalo olu ndakahwa ukonkomona amulyango ndakatarika uzumbayiha kuti na ulakwaha kubani ndakayera ngangu masaka amunjire ndakamuyitira mung'anda ingakuya kuti kujana ngunacheta jakandikataha mbwakenda misozi kumeso mbuli kuti kuliulira muhukulu meso pyu mbuli mujende wankwilimba jitenge mbujakangidwe munkanya mbuli kuti kuliwahira kukulima wakatarika kulikombya kati chitana wanjitwe musangunzi wa montomona kuyandwa kulidala jura wazwapula takwe busume bama ndakakwambira kuti tulakoha katurukwana biya kakutyoka nkoli ingatatureka nipe pesi buzuba mbohumbukirwa ayeboli hibiya kuti wabuleka ubukwete alimu kunyina jakutuswanya alimwe ndichizumanana kumajwi ayo tandinaleka pe abobo iwe bandime jakamana mpena alya mung'anda ya mudala ulya kwa chindi ingawajehajeha byokulira nkhambo tancho chiti kugwa hepe kotalika kwanganga twako twalokoya kambo mung'anda mwangu tokokoona pe kuhumbwa chakaulwa muhina lyako kotola kuti chindakakulira kupereha ng'anda takasorwi hisani hako honse ingawatola musama kuleka biyo chisani chokasa midamu chato ejo chalo takasorwi biya kung'anda ijikira kwalo biya ingatonjirira limwe nkambo yonse hiri mumo yakaulirwa ng'anda abobo hang'anda uhikupereha umbiwu yakuyanda kukhala mung'anda omuno kuti kakuli nchokaula utolehe musama kumuchita bobo najeta gwawakapa kumusosera takuli nkokulira limwe ndakachita kumukonga kumuuma kokuleka wakatalika kwanganga twakwe nakamaniha kwanga wakabula kwakutoha ndakamutola wako nakwaha benzu muli bwasanu msondo njiyena eyo ndakatambula luwaire kuzwa kukabwe kumudala ulya simihambo najeta wakati sipuku wa doropo lyakabwe wakandilomba kuti ndikaunke kukabwe mumujibero ndakazumina kuti ndiyakuunka ndakaunka kuya kumwambira mwenzu mahabenzu kuti akandisindikire yawe ng'unung'unu ngwabubiri ukandihuhe makani kukabwe oku ndihi ndiitirwa makani okwanajeta mundakamwambira mwenzu maobo iha yawe twambo twakuterehanya ono jabiyo nchakuti sunu masiku tulakwera kuya kumunzi ndatambula ruwaire sunu kumazuba kuhira kumunzi kwategwa bawuhimuka intu wangu bahumba bulanhu mujibadera jakumonze kwategwa bantu pere baire kulinda liyasa juno bwagahuira mwenzu maobo ihakambo kakwe kakalikwelede kubalikira chibi kuti mwamuka mwakusika mwakujana bakayobola kale abobo ndakamwambira kuti takwe mulandu jakunkendike nobwakaja ndakahumina kukabwe ndakakusika achikasalihi kukabwe mbulimbu ndakamwambiride mudala ndakayindirira ung'anda yakwe ndakajana dokotana jeta basika kale ndakahwaja ndijima mudala ula ng'anda wakandibona sibinganino kumeso mbuli kuti ndali kuzima shogwe kuti wakerede kufambana kwatalika makani omu kwangu ndausa kuti ndakusoweha mungwimba wako kubola kokuno pesi kunyina kumbi mbutwali kukweha kwabamba makani kotako abobo ndalumba kapati kuti wabola bwakatalika kukanana mudala amane wakazumanana akuti abobo makani akachitika akati kano ndakahwa wakandambira mukainthu wako ono ndiyanda kuti ndihwe kuti ndiwe ayebo ino kayi mukainthu nakamwambira wamwambira kuti mbuti ndakabuya ne mebo ndiyanda biyo kunhwa kambo mbokapete kuti ndiwe atuhireke nkoti hakamba mukainthu wakamba mudala ndakamwambira uzwa mukainthu mbwakandilomba kuti aye kukwiya kutumbuha ambwakaunka ambundakamujata kuti wakali kuchita habwerenzi pesi tindakamba wandambira kuti guli chakali kulipamba apopo mebo mukainthu wangu tandichimuyani ndipiya amwayinda ndakamaniha langa chirwalo omu kwangu tapulimbo pachita opo eyi hintu yakatusira sikale vamatatakulu avamamamakulu vakali kubhukirwa malale avaro pesi vakali kulekana kayi kuti ni vakali kunga aumwe abhukirwa mukainthu kumuleka nikwakanyina vachemba ahanya nokupoti nikwakali kunga nkhobali pesi nivali panini kapati chivari kuchita bari kunga nkhumulu habi yomwe hinyina uliya wabhukirwa
vamana varo vachala valapona apaka intu bakwe ulya muntu wakaluhigwa ingatachijokereri kuyowa kuluhigwa alimwe avovo nchakulomba nkuti mbokali jatiraviya uyite viyo lubono kuhumbwa ndoyanda umuluhe mwehinyoko oyu muka intu wako umutole ulakweha kumuleha kwiya khambo kayi wataika kufubala wakamaniha kukanana mudala wakandilindira kuti ndikanane mevo chindi chonse nakamana mudala ndakati sinteme nakamaniha ndakati mevo muka inthu thandimweyandipe nindakachiri kumweyanda gandithaninga mukwata ndakamwambira kuti buzwa mkavumbukirwa lukwatompotu yakufwida awala olihi awa mphakede oko kulungira nkomwamba mevo thandikuzumini muka inthu wangu thaliwa kusambala kuti kandijana mali nindakamukwata mevo ndakayanda kuti tuhikupambane kutali kuti hemusambaha akumana uyakutalika kuthwanga kuti wandikupula mevo anacheta lukwato lwamana avovo ingawahipa nzira yakwe mupumi ambevo ndinakuhiyangu wina viya jinga chatukwashanya anacheta alimwi pe ndamuleka ngoyu uchili muumbulu taninga va mwana mudala wakavona kuti nowo kuti azumanane kunyina jinga chamugwasha pe apopo wakachepukira kuti dokota langa chilombwana waizaza ulang'anda yamwe hinyoko pesita uli mulandu wako ulike pe nguwanu amusimbi ono mbwalekwa muka inthu oyu ulachita kuti khokuti ulamukwata mevo muka inthu wangu ulabola mwezi nguwena uno kumamanino wakaunkhidebyo kuchikolo kungirandi kunzeri yakoko mevo ndimuzwa kule ndikhala ku Uganda kwacharabiyo myezi yothatwe kuti ndijokere kwesu khambo chasika chindi nchitwakapangana amfulumende ya Zambia kuti ndipereke muchisi chino wakahwira dokota ino kayi uyeya kuti amakani aya wakabuya mudala alimwe wina mbondingata chigwaha musimbi oyu ingati ndamukwata khambo ndikwete kale muli mbundamba kale alimwe ingata ndimutolehi ku Uganda khambo okuyanda akusika thandikayindiriri kupereka ndichiyakuya olaviya milimo abobo ingata ndichikohi kumukwata wakamaniha dokota mevo mbubo amuchale ndaunka ndilahe akuchita kung'anda ndakalaya akujatiki hakuzwa mpona ndakanjira mmoto kala galunda kuya kundola gambo nochikachita galakonda jindi nopetekwa galapija mbwakamba ha mayimbo nonzupoya muka mambo atugole mponawa mu Cibalo 11 kuti atukakubonana limwe wiki ipola mu Cibalo 12 kuli babo batanachita subscribe mutaluvi kuti yanka ali alembedwe subscribe